Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд Иудзинады боны бӕрӕгбон. Уый цытӕн видеохид арӕзт ӕрцыд Цхинвалӕй Мӕскуымӕ. Ныхас цыд рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады фӕдыл. Видеохиды тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд видеохид Москва-Цхинвал. Видеомост уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Иудзинады боны цытӕн. Цхинвалы студимӕ хуынд ӕрцыдысты историйы зонӕдты кандидат, фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарсты фӕдыл президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурӕт ӕмӕ Россотрудничествойы минӕвар Надежда Рассохина. Мӕскуыйы рдыгӕй видеохиды хайадиста Ирыстонӕй ацӕугӕ политолог Атайты Артур. Фыццаг рады ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Мурӕтӕн. Уый ӕрдзырдта цы нысаниуӕг дӕттынц ацы бӕрӕгбонӕн Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмтӕ. Я скажу, что осетины давно избрали для себя политическим ориентиром Россию. Единение с Россией, единство с Россией – это принцип, позиция и мечта каждого осетина. Это наша осознанная позиция. И поэтому мы, конечно же, мы всячески стараемся сблизиться во всех отношениях с Российской Федерацией, с российскими народами. И, конечно же, российские праздники для нас свои такие же праздники, как все чисто осетинские. Да, у нас есть и свой праздник единства и мужества, который мы будем отмечать 23 ноября текущего года. Это день, когда наш народ проявил единство против интервентов Южной Осетии, против грузинских националистов. И на въезде в город огромная многотысячная масса так называемых митингующих мирных была остановлена. И вот этот день вошел в нашу историю как начало становления нашего государства. Видеоконференцийы дзырд цыд, куыд хъӕуы фӕсивӕды хсӕн патриотон ахастытӕ хъомыл кӕнын, цӕмӕй адӕймаджы мидӕг ма ӕвзӕра националистон хъуыдытӕ. Уый фӕдыл эксперттӕ радтой бӕлвырд дзуаппытӕ, ома дӕлдзиныг кӕнын кӕй нӕ хъӕуы искӕй монон хъӕзныгдзинӕдтӕ. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Атайты Артур дӕр. В Южной Осетии, по-моему, исключительно отрицательная коннотация этого термина, по крайней мере, в научном экспертном сообществе, потому что четкая ассоциация с тем временем, когда население было фактически истребляемо. И здесь, конечно, контекст очень важен 4 ноября праздника, потому что здесь затрагивается единство в качестве такой серьезной силы, которая может дать отпор. И для Южной Осетии, и для России сегодняшней в условиях санкций, в условиях военного давления это сверхактуально. Видеохиды рӕстӕджы куыд райхъуыст, афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн сӕ бӕрӕгбӕттӕн дӕр ис ӕмхуызон нысаниуӕг. Битеты Ирина Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Юстицийы министрады къухдариуӕгад кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы. Бацыды сӕйраг нысан уыд сӕ куысты фӕдыл цӕрджытӕм цы фарстытӕ ис, уыдонимӕ базонгӕ уӕвын. Бирӕ фарстытӕ сӕм уыдис ирон паспорттӕ райсын ӕмӕ сӕ фатертӕн документтӕ райсыны фӕдыл. Цӕрджытӕн сӕ проблемӕтӕм байхъусын ӕмӕ сын гӕнӕн уӕвгӕ баххуыс кӕнын ахӕм нысанимӕ Ленингоры районмӕ кусӕгон балцы ацыдысты юстицийы министр Лалыты Залинӕ ӕмӕ куыстуаты бӕрнон кусджытӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп, афтӕ ма хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ. Районы цӕрджытӕн бирӕ проблемӕтӕ ис, фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕрыл уыдон нымайынц, Хуссар Ирыстон ӕмбӕстаджы паспорттӕ сын кӕй нӕй, уый. Афтӕ ма сӕ бон нӕу сӕ хӕдзӕртты сӕхи ныффыссын дӕр. Районы хъӕууон администрацийы сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, цӕрджытӕ сӕм арӕх кӕй ӕрбахатынц сӕ сӕрмагонд исад сыл сфидар кӕныны фӕдыл. Фӕлӕ ам дӕр сӕвзӕры проблемӕтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документациимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ленингойрӕгтӕй бирӕтӕ кӕй цӕрынц, ахӕм хӕдзӕрттӕ кӕд сӕ раздӕр уыдысты гуырдзиӕгтӕ, уыдон Хуссар Ирыстонӕй раджы фӕлыгъдысты Гуырдзыстонмӕ, сӕ хӕдзӕрттӕ ауӕй кодтой ӕнӕзакъонӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хицӕуттӕн сӕ бон нӕу се сфидар кӕнын. Балишканчмя оформить суд мне не оформляет. Мы что делать будем? Сделка была совершена, договор купли-продажи, скажем. Вот дом находился в Ленингоре. Собственником являлся грузин. Грузин продал мне свой дом, осетину. Я купил. Но по этому закону, указу этого президента, вот все сделки, которые были произведены, они признаны недействительными. Но вот то лицо, вот, допустим, осетин, который купил у грузина, его ведь тоже жалко. Но он может обратиться в суд. и потребовать, значит, свои деньги обратно, вот которые от этого, кому он заплатил. Ну, если место его жительства неизвестно, ну тогда, конечно, но если то лицо, вот покупатель, если он его знает. Юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ цӕрджытӕн фехъусын кодта, ног азӕй Ленингоры районы йӕ куыст кӕй райдаудзӕн техникон инвентаризацийы регистраци кӕныны службӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕ бон уа бынаты сӕ исад срегистраци кӕнын. Цӕрджытӕ цымыдис кодта гуырдзиаг ӕмбӕстӕгтӕй йӕ рӕстӕджы хӕдзӕрттӕ чи балхӕдта, ома нӕзакъонӕй уыдон цы ми кӕной, куы сын райсой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци. Министерство юстиции проводит реформу, которая как раз связана с регистрацией права собственности. Чтобы вот эти люди, у которых сегодня дома не оформлены, чтобы они не собирали справки, не выезжали потом за пределы Ленингорского района и на месте решали эти вопросы, регистрационная служба с 1 января уже будет работать здесь на месте. Здесь на месте, и каждый сможет прийти сюда и оформить свое домовладение здесь. Цӕрджытӕм ма фӕзынд фарст хъӕуы хӕдзарадон чиныджы, ома по хозяйственной книгайы фӕдыл. Районы цӕрджытӕй бирӕтӕн нӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ сын ахӕм ӕгъдауӕй нӕй регистраци кӕнӕн. Ленингоры районы паспортон столы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ ма Ленингоры районы цы гуырдзиӕгтӕ цӕры, уыдонӕн Хуссар Ирыстоны паспорттӕ лӕвӕрд нӕ цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ сын кӕй ис Гуырдзыстоны ӕмбӕстагдзинад дӕр. Значит, сейчас проживают в сопредельном южном государстве от нас, не имеют наших документов никаких, но какое-то право владения они якобы имели здесь, жилищем, квартирой, скажем так, конкретно, да? Вот указанным указом президента от, по-моему, 8-го года или какой-то. 10-й год. 10-й год, да? Значит, все вот эти документы на собственность, типа приватизация этого жилья, там, квартиры и так далее, признаны недействительными. Совершенно верно. В это же время эти лица совершают акты купли-продажи. То есть продают это имущество свое, скажем, квартиру тоже, гражданам, нашим гражданам, которые являются гражданами Республики Южная Осетия, совершают куплю-продажи, вот, и какими-то произвольными документами, так, типа расписки это, и так далее и тому подобное. Вопрос ставится так. В этом случае мы каким-нибудь образом можем признать вот этот вот акт купли-продажи законным или вот эту сделку и так далее. Этот срок очень большой. 18 лет плюс, ну, 15 лет плюс исковая давность 3 Еще может года. его продать за это. Может, но документы, которые составлены на основании грузинских документов, да, то есть купля-продажи, были документы, что на территории Грузии продавались дома в Ленингорском районе, то есть оформленные за пределами, да. Мы отказываем в регистрации. Фембӕлды рӕстӕджы раразмӕгонд ӕрцыд бирӕ ахсджиаг проблемӕтӕ, кӕцытӕ скъуыддзаг цӕудзысты фадӕттӕм гӕсгӕ. Последние 3 года, у нас уже 3 года паспорта по Ленингорскому району, они у нас не выдаются. Правительство не может решить с этими отказами, мы не можем принять, поэтому 3 года мы, граждане, не получают паспорта. Есть конституция, которая оговаривает двойное гражданство. Двойное гражданство может быть только с Российской Федерацией, только с Российской Федерацией. Этот вопрос стоит остро, он обсуждается, и в ближайшее время этот вопрос будет решен, но вы понимаете, что это не сфера нашей деятельности. Об этом будут говорить компетентные органы, конечно. Кокойты Анжела, Мхарибат Арнольд, информацион рауагъд Абон. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн уӕлдай фылдӕр куыст фӕзыны фӕндӕгтыл. Стыр хъусдард бахъӕуы Транскамы фӕндагмӕ дӕр. Министрады сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ зымӕгмӕ куыд цӕттӕ сты, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Зымӕгон рӕстӕг Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куысты ахсджиагдӕр у Транскамы фӕндаджы уавӕрмӕ кӕсын. Митуарды рӕстӕджы ирвӕзынгӕнджыты техникӕ хъуамӕ цӕттӕ уа эксплуатацимӕ. Уымӕ гӕсгӕ зымӕджы хӕдразмӕ ирвӕзынгӕнджыты ифтонгад хъӕуы басгарын ӕмӕ ӕрцӕттӕ кӕнын. Куыстуаты иууыл цӕгаттагдӕр зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хай ис астӕуккаг Ручъы. Уым мит ӕруары октябры мӕйы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ кусджыты сӕйраг хӕс у фӕндагыл автотранспорты змӕлдмӕ хъус дарын. Хъус дарын хъӕуы аварион ирвӕзынгӕнӕн техникӕйы цӕттӕдзинады. уавӕрмӕ, фӕсауӕрц хӕйттӕй сӕ ифтонг кӕнынмӕ. Фыццаг ӕххуысы медикаменттӕ, зынгхуыссынгӕнӕнтӕ, аварион ӕрурӕды нысӕнттӕ цӕттӕйӕ дарын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Буксировочной техники у нас есть. Очистительная техника, конечно же, есть у Дорэкспостроя нашего, которая и по нашему сигналу, и сама очищает дорогу. В этом году уже был снегопад, и когда машинам было уже трудно передвигаться по Транскаму, по нашему сигналу, значит, сотрудники Дорэкспостроя очистили дорогу, и в течение вот 2 часов открыли дорогу, она функционировала в полном объеме. Пожарная техника, не дай бог, если в тоннеле что-нибудь произойдет или по дороге понадобится, а также одна единица буксировочной техники на базе ЗИЛ-131, и мы помогаем с теми силами, которые у нас есть, автомобилям, которые не могут самостоятельно подняться по серпантину в связи с плохими погодными условиями. Зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хайы кусджытӕ фӕндагмӕ сӕ хъус дарынц Ручъы тъанелы Цӕгат Порталӕй Уанелы хъӕуы онг. Мӕгуырау боныгъӕдтӕ кӕнӕ зӕйтӕ рацӕуыны рӕстӕджы ӕмӕ уыдон та зымӕгон бонты вӕййынц арӕх. Ирвӕзынгӕнӕн хайы ис сӕрмагонд бынат, цыран бӕлццӕттӕн ӕмӕ шофыртӕн ис сӕхи схъарм кӕныны фадат. Уый тыххӕй дзы арӕзт ӕрцыд хицӕн бӕстыхай ӕмӕ дзы баззайӕн ис цалдӕр бон дӕр. Пожарной спасательной части оборудована комната для приема гостей, так называемая, но эта комната, значит, оснащена всем тем необходимым, чтобы оказать помощь людям, которые вот остались на дороге, застряли в силу плохой погоды. Там, значит, и можно чай попить, согреться, и наши сотрудники полностью вот берут это под свой контроль. Здесь несет круглосуточное дежурство и всегда готовы оказать помощь людям, которые во время схода лавин застревают на дорогах или при аварии, также при пожаре. Всеми обеспечены, техника есть, люди готовы. И каждый день все равно тренируются и готовы к любым ситуациям. Зымӕгон рӕстӕджы уӕлвӕткон уавӕрты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕныны фӕдыл автомобилон ӕмӕ инженерон техникӕ иумиагӕй сисгӕ сты цӕттӕ министрады ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты. По республике у нас спасательные части уже сегодня обеспечены горючим. Горючим, я имею в виду, это на котельный, дизельным топливом. Они у нас работают на дизельном топливе. Значит, всем необходимым инвентарем, который нам понадобится в зимний период несения службы, они обеспечены. Кое-что еще, которое надо довести, дозакупить, все это тоже уже решено. Значит, и я думаю, до начала вот снегопада все у нас будет нормально. И на данный момент именно в плане выполнения своих служебных обязанностей у нас никаких проблем нету. Отаты Алена Тыбылты Эльвира Кодзейты Азамат информацион рауагъд Абон. ЮНЕСКО-йы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕввахс фӕндзай азы дунейы мидӕг цы взӕгтӕ хъуамӕ фесӕфой, уыдон нымӕцы ис ирон ӕвзаг дӕр. Ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд фесӕфы адӕмы хатт дӕр. Ацы хъуыддаг стыр катайдзинад ӕвзӕрын кӕны, йе взаг ӕмӕ йӕ адӕмы чи уарзы, уыдонмӕ. Уынаффӕ ӕрцыд ирӕтты фарастӕм Уанелы дӕр. Ирон ӕвзаг хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд у. Ирон ӕвзаг раиртасыныл куыстой бирӕ ахуыргӕндтӕ. Йӕ хъӕздыгдзинадыл ын фыстой зындгонд фысджытӕ. Фӕлӕ фӕстаг азты цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕсвӕд аззад. Се ргом аздӕхтой ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Бирӕтӕ ӕргомӕй дзурынц, зӕгъгӕ мӕ сывӕллоны ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, нӕдӕр ын ӕй ахуыр кӕнын. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй ӕдӕрсгӕйӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ ӕмбарын кӕнын йӕ бон уа. Сӕрмагондӕй та бӕрнон адӕм, кӕцытӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц ирон ӕвзагыл дзурынмӕ, ӕппӕлыны хуызы фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, ӕз иронау нӕ зонын. Сывӕллонӕн йӕ мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын хъӕуы хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы стыр бынат ахсынц куыд сӕ ныййарджытӕ, афтӕ сабидӕтты сӕ хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ скъолаты та сӕ ахуыргӕнджытӕ. Кӕд ӕмӕ мадзӕлттӕ ауадзынц, уӕддӕр уый фаг нӕу. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы предмет скъолайы дӕр хъуамӕ уа фыццаг, ӕнӕ уымӕй ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзтыл дзырд дӕр нӕй. Мах дзурӕм ирон ӕвзагыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, цӕмӕй сомбон мӕ сывӕллон зона йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Кӕд искуыдӕм царды мидӕг ахауа ӕндӕр бӕстӕм, цӕмӕй уым дӕр хӕсса йе взаг. Нӕ исӕн къорд азылд ӕмӕ бабӕрӕг кодта, горӕты библиотекӕтӕ ӕмӕ чингуыты дуканитӕ куыд ифтонг сты ирон чингуытӕй, уый. Чингуыты дуканиты уавӕр у мӕгуырау. Нӕй ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ, кӕннод та сты хӕрзцъус ӕмӕ уыдоны дӕр ӕлхӕнӕг уыйас нӕй. Ирон чингуытӕ нӕм ис фыццаг къласӕй иуӕндӕс къласмӕ иуылдӕр. Почти иуылдӕр ӕвзаг дӕр ма, литературӕтӕ дӕр. Мӕнӕ фысджытӕй та ирон ӕвзагыл нӕм ис Къоста, мӕнӕ Джыккайты Шамил, афтӕ мӕнӕ ирон ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ диссӕгтӕ ӕвдӕттӕ. Ӕнцӕлхӕнгӕ афтӕ арӕх нӕ кӕнынц, стӕмтӕджы балхӕнынц. Раздӕр сӕ куыд ӕлхӕдтой, афтӕ сӕ нал ӕлхӕнынц. Мӕнӕ йын институтмӕ куы башӕнчат сын радтой ӕрмӕгтӕ мӕ кӕд стӕхсынч мӕ сӕ райдайынч ӕлхӕнын. Сӕ игор ӕлхӕнын байдайынч. Мӕнӕ Къостайӕн йӕ йӕ бонтӕ куы байдайынч, та скъолатӕн алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр вӕййы задание хъуамӕ йӕ учениктӕ ражурой Къостайы стихтӕ, йӕ лирика, ирон фӕндыр хӕзар нӕ хӕзар дӕр ӕцӕгӕн нӕ. Мӕ сӕ райдайынч ӕлхӕнын. Чингуытӕ кӕсынӕн стыр ахъаз сты библиотекӕтӕ, уым хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ӕвзагыл ссарӕн ис бирӕ хорз литературӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм цӕуынц куыд ӕвзӕнгтӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр, ис сӕм уырыссаг фысджыты уацмысты тӕлмӕцтӕ дӕр. Тынг сӕ цымыдис кӕны, куыд равзӕрдысты ирӕттӕ, стӕй дарддӕр сӕ фыдӕлтӕ. Мӕ ахӕм чингуытӕ тынг арӕхдӕр агурын байдайынц. Тынг цымыдис ма кӕнын байдайынц Къостайы сфӕлдыстадмӕ. Ӕвзӕнгты библиотекӕйы сӕргълӕууӕг Тототы Элина нын куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕм ис бирӕ литературӕ. Сӕ чиныгкӕсджыты нымӕц дӕр егъау у. Ӕрбацӕуынц скъолатӕй, райсынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ, фӕфыссынц докладтӕ. Нарты кадджытыл бафтыдысты, Нарты кадджытӕ тынг кӕсын, ӕгъдӕуттыл хӕцын чызджы ӕвзагыл. Веры мӕнӕ монографитӕ фысты бирӕ, фысджытӕн историчертӕ косынц, цӕусы монографитӕ, кӕнӕ монографитӕ иуылдӕр мӕхимӕ нӕхимӕ Ӕмӕ сӕ шы моментыл хъӕуы тематӕн ныффыссынц. Мӕнӕн хӕусы тема хъӕуы, мӕнӕ хӕусы ермӕ хъуамӕ сӕттӕ кӕнӕм, сӕттӕ сын кӕнӕм, ӕрбосӕн фӕцахӕссын байдайын. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы рис, нӕ адӕмы ӕнусон рис у. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй уарза ӕмӕ кад кӕна йӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр ӕй хъуамӕ зона ӕмӕ йӕ ӕвӕра фыццаг бынаты. Йӕ мадӕлон ӕвзаг чи уарзы, уый патриот хуыйны. Уыцы ӕвзаджы тыххӕй фӕмард сты нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд. Махӕн дӕр афон у, нӕ рӕсугъд зӕлланггӕнаг ӕвзаг ӕрбайсгӕ брӕттӕй асыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ архайӕм рӕсугъдӕй йыл дзурыныл. Уый уыдзӕн, нӕ фӕсивӕдӕй йӕ уд ӕнӕрӕстӕджы мӕрдтӕм чи ахаста ӕмӕ абоны онг йӕ хъысмӕт ӕбӕрӕг кӕмӕн у, уыдоны рухс ном арынӕн. Чысиаты Динара, Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ӕрӕджы горӕт Алагиры уагъд цыд республикон турнир «Панкратионӕй». Уым хайад райстой паддзахад Аланийы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон Цхинвалмӕ ӕрӕздӕхтысты цыппар сыгъзӕрин дыууӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданимӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Бестауты ӕфсымӕртӕ Ацӕмӕз ӕмӕ Азӕмӕт, Къӕбысты Владимир ӕмӕ Диаконты Сергей. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Тӕтӕрбиты Давид ӕмӕ Плиты Гамлет. Ӕртыккаг бынӕттыл та ацыдысты Алексей Чеботарев ӕмӕ Тӕтӕрбиты Суслан. Йӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззад тренер Хъуылымбегты Мамед. Ерыстӕ уыдысты тынг стыр мадзал уыдысты. Цӕгат Ирыстоны республикӕйы хайад райста ӕнӕхъӕнӕй. Мах дӕр сырӕзтӕм хуынд куыд хицӕн командӕ, афтӕ куыд. Рахӕссыдысты тынг дзӕбӕх. Мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ базыдтан зӕхх, ну, райгондӕй дзы баззадтӕн. Сӕхи тынг зӕхх равдыстой. Уыдысты джы кӕкуыдон фыццаг хатт чи ӕрцыди, ахӕм спортсментӕ ӕрзыди ма джы фыццаг бынӕттӕ дӕр райстой, ма джы призовыйтӕ дӕр райстой. Хорз традици ссис зынхӕст хъайтарты рухс номыл турниртӕ уадзын. Ӕрӕджы кӕронмӕ бахӕццӕ волейболӕй Галуанты Олегы рухс номыл турнир. Ныр та мини-футболӕй райдыдта Козаты Левы рухс номыл республикон турнир. Турниртӕ уадзынц фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци ЗИУ. Ерыстӕ ныр уагъд цӕуынц ӕхсӕзӕм хатт. Ныр дӕр та стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодтой республикӕйы скъоладзаутӕм. Сӕ цӕттӕдзинад дзы фӕлварынц куыд горӕт Цхинвалы командӕтӕ, афтӕ Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты скъолаты командӕты дӕр. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Кӕй хъӕуы, дарддӕр дӕр нӕ бусосо, йосевочеством фӕлтӕртӕ ивынц, сывӕллӕттӕ рӕзынц мӕ алчидӕр канд спортмӕ, футболӕй хъазгӕ нӕ, фӕлӕ хъумӕ зонуй, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй номарӕн турниртӕ сты ӕхсӕнадон организациимӕ уже бирӕ рӕстӕг кусӕм. Канд футбол нӕ, фӕлӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй дӕр. Шы лӕппутӕ, шы хъайтар лӕппутӕ фӕмардис Ирыстоны сӕрвӕлтау адон номыл турниртӕ уагъд цӕуын байдайынц. Зӕгъӕм, ацы турнир сӕрмагондӕй уагъд цӕуы Козаты Левы номыл. Чабӕх зынгӕ футболист уыдис ӕрыгонӕй фӕзианимӕ. Адӕм хъуамӕ кӕстӕртӕ куыд рӕзынч, афтӕ хъуамӕ зоной, чи сты сӕ хъайтартӕ, чи радтой Ирыстонӕн йӕ сӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта ветеранты республикон советы сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Гайоз. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй зыдта Козаты Левӕ. Ацы хъуыддаг се ппӕт дӕр зонынц мӕнӕ ӕрӕджы нӕ советы мидӕг ныхас цыдис спорты тыххӕй, сымах тыххӕй, уе ппӕты тыххӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ ветеранты тыхджын фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр сымах равдисат, спорт куыд хуыздӕр у, спорт куыд уарзынц нӕ хъӕбултӕ. Ирыстоны сомбон уый фенын кӕнынц сымах. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгондӕр у уый, ӕмӕ мӕ хъуыддаг зыдтон Козаты Лева, фӕлӕ хъахъхъӕнынады министрадӕй ӕз дӕр уымӕттӕ йӕ хъуыддаг дӕр цӕгӕрӕджы бацыдис, фӕлӕ уӕддӕр хайад иста уыцы хъуыддаджы. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгондӕр уый, ӕмӕ мӕ чиныгы мидӕг кӕй ис Козаты Левайы кой. Мӕ чиныг «Большая трагедия маленького народа» уый у ацы хъайтарты тыххӕй. Ацы хъайтарты номыл мӕ мӕнӕн ӕхсызгон у сымах абон ацы хъайтар лӕппуйы номыл кӕй уадзут ацы турнир. Козаты Левы ма хорз зыдта республикон футболон скъолайы директор Битеты Зауыр дӕр. Уыдон хъазыдысты иумӕ. Левикимӕ хъазгӕ дӕр кодта, мӕнӕ кӕстӕр дӕр уыдис, фӕлӕ йӕхи афтӕ дардта алы ран дӕр ӕгъдауджын, йӕхи кӕстӕртимӕ кӕстӕр уыди, хистӕртимӕ хистӕр уыдис, фӕлӕ нӕ хъуджы, кӕд искӕй искуы фӕхъыг уӕддӕр нӕ хъуджы никӕй фӕхъыг кодтай. Афтӕ хорз лӕппу, диджах лӕппу. Футбол та уарзта ӕцӕгӕн йӕ сӕрдӕй фылдӕр. Ӕмӕ уымӕй фылдӕр та уарзта йӕ Ирыстоны, кӕсы тыххӕй радта йӕ сӕрд. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр хӕуи баимбайда, мӕнӕ худинаг дам нӕ сӕрмӕ ма схӕссӕм, мӕ худинаг йӕ сӕрмӕ никуы схаста, фӕлӕ рахызти мигӕнӕнимӕ знагы ныхмӕ. Ӕдӕппӕт турниры архайы 13 командӕ. Уыдон дихгонд сты цыппар дӕлкъордыл. Ерысты финалон хъазт уагъд ӕрцӕудзӕн 7 ноябры Козаты Левы гуырӕнбоны. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.